Jan Kasprowicz, hymny. Salome. O przyjdź. O boski przyjdź proroku. Salome Ciebie woła z płomieniami w oku. Na tę słoneczną miłości polane, pomiędzy rząd rozkwitłe czarodziejskie zioła, Salome Cię woła. O przyjdź. Salome. Kłęby włosów rozwiawszy miedziane, Niby wieków pożaru krwawiące się łuny W złocistej harfy uderzyła struny. I śpiewa. O przyjdź, o przyjdź, proroku blady. Ogień żywy obleje tweliliowe liliowe skronie. Ogień żywy na licuć przygasłym zapłonie Od mych gorących warg. Salome, białolistny kwiat Herodiady, Zerwany ręką grzechu z świadomości drzewa, w pożarne wieków łuny rzuca pieśń swą krwawą, swą nieskończoną pieśń i woła cię, proroku. Przyjdź. W królewskiej komnacie kazałam służebnicom rozesłać kobierce utkane z miękkiej wełny owiec z galaadu. Majestat ciężkich kotar otula łoże moje łabędzie puchy. Ach, jak się trworzę! Jak lęka się ma dusza, aby promyk złoty nie przedarł się zuchwale do mojej tęsknoty, by jakiś listek mirtowy, gdy wiatr z kryjówek gaju ciche szumy płoszy, nie zadrżał, posłyszawszy stłumione rozmowy naszej mdlejącej rozkoszy, nie wyjdzie nikt prócz ciszy w ten przybytek głuchy. Prócz ciszy i prócz żaru mojego pragnienia, co mi rozdzięcza serce, że śpiewa pieśń idącą w wieków majestacie przez świat, ogromny świat tę nieskończoną pieśń o przyjdź, proroku, przyjdź. Skąpałam swą dziewiczość w przejrzystym marmurze, gdzie zdrój różanej wody z kształtnych dziobów tryska, a słońce przez zazdrosne ciśnie się kryształy, ażeby rozcałować mych biudr marmur biały, mej piersi oroszone, współzamknięte róże. Kazałam się namaścić maściami wonnymi, a uśmiech ubezwładniał me rozwarte usta w przeczuciu nieznanej pieszczoty. Gdy Jezabel, ta płocha, ta dziewczyna pusta, namaszczająca me i mleczną szyję o, szeptała mi do duszy, że mia winne grono, najwyborniejsze z gron, złoce się w słonecznym, błękitnym przestworzu i czekam na winnicach engadyjskiej ziemi, aż przyjdzie pragnący on. Aż przyjdzie żniwiarz wybrany i niecierpliwą dłoń wzniesie po owoc ten złoty. Ach, przyjdź, na oceany niewyczerpanych rząd rzuć swoich żagli płótna i płyń. Ach, przyjdź. Czekam na Ciebie smutna, ach przyjdź. Czekam na Ciebie wesoła, radosna. Onym pragnieniem, co się spełnić ma. Jako ta kwieciem pękająca wiosna. Ach, przyjdź! Powieki mi się kładły na przepastne głębie moich senliwych ucz. Gdy gdzieś na dnie ich, wielkim jak za krańcem świata nieogarnięta oceanów, toń kąpały się obrazy, rozkoszne jak woń płynąca z raju. Gdzie? Brat zabił brata. A byłyć w swej rozkoszy zabójcze jak śmierć co na tę misę rzeźbioną rzuciła mi w swym szale lubieżnym twą skroń, owitą w włosów krucz, ociekających krwią. Ach, przyjdź! Jak twe źrenice, choć umarłe, płoną. O ty, kochanku mój, o mój jedyny kochanku, rozpale w alabastrach kosztowne oleje, Otocze światłościami jedwabiste łoże, z nocy dzień biały stworzę. Niech tych światłości zdrój oblewa naszą miłość, by lśniła jak zorze konającego dnia. O Jezabel, ty płocha, ty dziewczyno pusta. O Jezabel, przed tobą ma się dusza śmieje, i moje wargi drżą, moje rozwarte usta. Lub zgaszy w drogich czarach płonące pochodnie, szkarłatem jak mrok gęstym łożnice osłonie, promieniom gwiazd przystępów ten kościół zabronie. Niech nasza miłość utonie w wieczystej, nieodgadłej, niezgłębionej nocy, a z tajemniczych uścisków, gdy dusza twa proroku mą duszę pochłonie, gdy w oczach Twych przymkniętych czar Twojej salomy Urośnie w niespodzianej rozkoszy ogromy, Gdy świat się cały zamknie w pragnienia wszechmocy, A Ty, gdy cały zginiesz w nasyceń powodzi, Niech się zbawiciel narodzi, Lub szatan, Co po wszystkie globów widnokręgi rozepnie wiekuistą, nieśmiertelną zbrodnię. Niech płynie głos triumfu po życia odmętach. Lub jęk i żal, wskazańców wychowany pętach. Niech bije w bramy śmierci swym rozpaczy młotem. Niech dźwiga się po krzyżach, szubienicach, palach. Ku niemym stropom niebios, w chmury czy błękity. A ty, proroku niesyty, ty słuchaj mojej pieśni. Nieskończonej pieśni, rozbrzmiewającej po bezbrzeżnych dalach i przyjdź. Niechaj się łamią potęgi. Niechaj się w gruzy rozpada ten tron, na którym twórcza nieśmiertelność siada. Ta ziemia i te gwiazdy, słońca i księżyce, niech się rozprysną w mgławice. Niech sen wiekuistości jako sen się prześni. Ty słuchaj mojej pieśni i przyjdź. O ty, kochanku mój, o ty jedyny kochanku. Jak twe źrenice, choć umarłe, płoną, a o poranku, o świcie, któż mnie budzi całowaniem w oczy? To on, to prorok Boży. Kto pieści miedź złotawą rozwitych warkoczy i budzi całowaniem słodkich snów omdlenia? To on, to prorok Boży. Któż głowę mą podnosi i do ust przyciska i znowu ją na puchach jedwabnych położy, i budzi całowaniem, i sen mój przemienia w rozkoszną słodką jawę, to on, to prorok Boży. Ach, przyjdź! Któż piersi me odsłania, i z swego ogniska, z ogniska żądnej duszy sypie iskry krwawe na moje łono białe, na moje włosy złotawe, na oczy z rozkosznego zdumienia rozwarte, i budzi całowaniem zdumienie rozkoszy. To On, to prorok Boży. Któż sen mi płoszy, któż sen mi całowaniem płoszy na wiek wieków, ażeby wieki wieków tuląc Twoją szyję w uścisku drżących ramion i do twego łona jak jemioła do dębu ciałem przylepiona i duszą z rozwartymi wciąż śniła oczyma, że Twoją duszę pije, że Twym się ciałem syce, że duszę Twą i ciało. Miłość moja trzyma, ażeby nie wybiegły za przybytku progi, gdzie ja, gdzie moja miłość ogniem ogniów skrzysie, gdzie ja, gdzie twoja luba, twa droga, wybrana, twa jedna i jedyna ma swojego pana i swego sługę w tobie. O luby, o drogi, o słodki, o wybrany, o jeden, jedyny. Ona złocistej położony misie, w czerwieni krwi najdroższej, krwi najkosztowniejszej. Któż mnie, kochanku, o srebrnym budzi poranku, że mogę twoje blade rozcałować lice, że mogę wyczesywać z włosów krew zakrzepu, że mogę tą źrenicą z rozkoszy oślepu spoglądać w twoje źrenice? Jak twe źrenice, choć umarłe płoną że mogę Twe powieki rozwierać palcami, tą ręką, którą krew Twa przekosztowna plami, i patrzeć w Twoje źrenice, jak Twe źrenice, choć umarłe, płoną, jak one płoną ogromnie. O moje wysłużebne, przyjaciółki moje, na oścież otwierajcie pałacu podwoje. Rozsuńcie nad posłaniem oponę czerwoną, kochanek zbliża się do mnie. Uderzcie w lutnie i harfy, zatańczcie, niech radosny korowód się złoży. Przy mnie, kochanek mój, przy mnie jest prorok Boży. W tym wierze, w którym... Wszystek świat wiruje ze mną. Krew cieknie z misy, cieknie strugą ciemną. Zedrzyjcie ze mnie te szarfy. Zedrzyjcie drogie powłoki. Niech krew ta cieknie po mym łonie białem, niech się spokrewni z mym ciałem ten przekosztowny zdrój. O święte objawienie mej boskiej urody! Te oczy, w które wpatrywać się będzie ten mój kochanek młody, aż mu się z szału wszystek świat zamroczy. Ach, przyjdź! Te moje włosy miedziane, w które on rękę zanurzy. I będzie na swej dłoni ich sypkość promienną z rozkosznym ważył uśmiechem. Ach, przyjdź! Te usta, szkarłatem zlane, barwami od świtowych ros wilgotnej róży. Ach, przyjdź! Te moje piersi drzemiące, z parą łabędzi porówna jesenną i potem je pożarem całunków przebudzi, aż ją od rozkosznych znamion. Ach, przyjdź! Te biodra. Które zamknie pierścieniem swych ramion. Ach, przyjdź! Ach, przyjdź, kochanku, przyjdź! Dlaczego głos mój w pustym rozbrzmiewa w przestworzu? Dlaczego mu potężnym nie odpowie echem głos twój, proroku? By wieścił przemianę okręgów świata pod mocą miłości mojej niesytej? Proroku, niebios błękity złączą się z ziemią. Przez Ciebie wezwane, w tajemnic jeden cud, i Ty objąłeś istotę stworzenia, objąwszy miłość mą. O jakie blaski w Twoich oczach drżą, w jakąż muzykę głos się Twój przemienia, jak rozkrysztala się w srebrnych oparach, jak z światów cudotwórczym zlewa się oddechem, głos Twój, przy moich zająwszy się żarach, błyskawicami moich rząd brzemienny. Huczący grzmotem namiętnego szału, który od końca do końca przenika głębie, moją przepełnioną duszą, wstrząśnie tej ziemi macierzystym łonem i nowe siły wywiedzie z jej wnętrza. Z przepaści ciemnie się ruszą i jutrznie owinięte obrzeżem czerwonym. Do boju stanie dzień z nocą. Pomrok ucieknie jak tchórz. Łyskliwe wody zagrają pieśń fal pod tchnieniem rannych zórz, pod lubieżnymi całunkami słońca, który powstanie rozbudzony głosem Twojej natchnionej, a mnie pełnej pieśni. O wskrześni, wiosno, o wskrześni. Po łąk kwitnących obszarach rozpromienieją się rosy, a ty je strącać będziesz stopy swemi, przed siebie idąc z głową wzniesioną w niebiosy, dumny, że stworzeń najpierwsza, że ta najczystsza i ta najgorętsza na niewolnika wzięła Cię swej wielkiej, swej wszechpotężnej miłości, która jest jedną na niebie i ziemi, która stworzyła te jutrznie, te zorze, te słońca i te rosy słoneczne kropelki i to rozkwitłe zboże, uginające przed Tobą swe kłosy. Las się rozszumi, a Ty, o proroku, jeden na ziemi i niebie, Słuchać Go będziesz i idąc przed siebie wciąż zasłuchany w tę szumiącą dal, zgłębisz te głębie szumu, ujrzysz w nim duszę salomy i śpiewać będziesz jej chwałę. Że była przedtem, nim w wierzchołkach drzew ten tajemniczy zaszeleścił śpiew przeze mnie. Przeze mnie przenikniesz wieku w ciemnie i rozsłoneczniesz to, co legło w mroku. Przeze mnie, przeze mnie rozpoznasz związek pomiędzy obłoku rozsłonecznioną urodą, a szmaragdową jętką, co nad wodą, nad szeleszczącą trzciną, skrzydły przejrzystemi lśni w promienistym słońcu. I nad wieczności zagadką przelata, nad życiem i śmiercią ziemi. Przeze mnie, przeze mnie poznasz, co w gwiazd się kryje milionie, a onym kurzu. Który wiatr południa wzrusza po drogach i rzuca na świeże, po burtach rowów i miedzach rosnące kępy krwawników i śniade szaleje. Przeze mnie przeze mnie rozpoznasz związek pomiędzy spokojem w tę północ letnią, a drganiem powietrza nad rozległymi rżyskami w sierpniowych skwar, gdy słońce stanie na szczycie. Przeze mnie Przeze mnie rozpoznasz związek między pluskiem ryby, zostawiającej kręgi na jeziorze, a wulkanicznym ogniem, który w łonie rodzącej ziemi płonie, i wre i huczy, i lawy wyrzuca potok krwawy, że ziemia z grzmotem pęka, i walą się miasta i giną miłości nadzieje, a w śmierci pełnej pustce rozpacza niewiasta. I nic nie widzi, tylko oczu dwoje, płonące ogniem wulkanu. I nic nie słyszy, tylko wrzące tchnienie swej rozszalałej piersi, i nic nie liczy, tylko one chwile, kiedy na świata mogile, stanie z tą misą złocistą, i krąg szalony zatoczy, ten krąg radości i bólu. A ty, o królu Herodzie. Życia i śmierci barbarzyński królu. W taniec przed tobą pójdzie wstyd dziewiczy. Tylko mi pozwól wziąć głowę Bożego Proroka. A wysłużebne, przyjaciółki moje, słuchajcie dźwięków mej harfy, zedrzyjcie ze mnie te szarfy. Niech padnie ta droga powłoka, niech barbarzyński król Życia i śmierci moim się ciałem upije. Niech go powali ten taniec zapamiętałych żywiołów. Niech wie, że choćam z popiołów i popiołami żyje. Przy mnie jest prorok Boży, przy mnie kochanek mój. Czemu nie idziesz? Czemu? Salome, białolistny kwiat Herodiady, zerwany ręką grzechu z świadomości drzewa, Pieśń żywiołów śpiewa. Przyjdź. Przyjdź. Pośpieszymy w miesięczną noc do Gaju, gdzie cyprysów cienie rosną pod srebrnym księżyca zaklęciem w jakieś tajemne olbrzymy, że po nich stopa człowieka kroczy się lęka. Ale ode mnie trwoga jak daleka, gdy twa powiedzie mnie ręka, gdy przy mnie salomy wybraniec z księgą tajemnic w której zapisano w spełnienia rano co między cieniem cyprysu a między krągiem księżyca zmieściło wielkie spełnienie albo się wspniemy na stromość opoki przeszywającej obłoki i mając głębię mórz u naszych stóp opanujemy los świata i wielkie zbiorą się rzesze przyjdą mocarze i króle z swojego życia zawrócą się dróg i wszystkie skarby rozsypią przed tobą Byś był jak oni, byś się w ich ubrał purpury i na ich tronach siadł i z niebotycznej rozkazywał góry, byś opanował miecze i lemiesze i dzierżył je do końca niezliczonych lat, byś serca z królewskich wydzierał skrwawione i w swojej mocy na misy je rzucał złociste. A ty nad życia żałobą i ponad życia radością, nad jego blaskiem i wonią, nad jego nocą i dniem, Podniesiesz swą prorocką, niedosięgłą wzgardę, i uderzywszy dłonią w pomarłe głazy twarde, że dźwięk wydadzą krwawy, a dotąd niesłyszany w istnienia obrębie. Rozpoczniesz wieścić sprawy, będące ponad istnieniem, nad tym, co się mieści, w rozkoszy czy boleści, między cyprysu cieniem, a krągiem srebrnego miesiąca. A może, nad bezdenne wychyliwszy głębie swą rozwichszoną niepomierną głowę, na której każdy włos srebrzystą pianą zlany dźwiga wieczności głośne oceany. Słuchać cię będzie z poszumem, co najgłośniejszy ból światów przygłuszy. Lecz ponad morza szum pójdzie ten głos, który się wyrwie z twojej duszy. Lewiatan się ruszy, i oczy swe globowe zdumienia otworzy i paszcze, która chłonie wieków straszny żer do twej wyciągnie Salomy. Pragnie ją pożreć, że Twemu wieszczeniu dała tę wielką moc, która nad wszystkie idzie lewiatany. Ale w szatańską noc, gdy błyskawice i gromy z krzykiem owijać będą swymi wstęgi i żreć swoimi ogniami wieczysty byt. Ona płomiennym mieczem swej potęgi, która ci duszę rozrzegła do wieczystego płomienia, odetnie głowę potwora i na złocistej ją misie przed tobą rozkosznie złoży. O ty cyprysie, cień rzucający olbrzymi, o ty proroku Boży, o ty kochanku mój, ach, przyjdź. Czemu twe oczy umarły tak płoną? wkonającego dnia zorze czerwoną. Przyjdź. Libijczyk, królewskiego strzegący pałacu, śmiał ku mnie sięgnąć swym okiem. Zakradał się z wieczora pod białe me ściany, aby z westchnieniem głębokiem zobaczyć Twojej wybranej ten obnażony cud. Ścielący się na miękkie jedwabiu w dywany, pomiędzy rozsunięte miłości osłony na łoże płonących rząc. Ach, przyjdź! Libijczyk do przybytku wejdzie nieproszony. Westchnieniem miłość mą kupi. Na jego czaszce trupiej me rozżarzone położą się ręce. Do jego czarnej brody przylgnie ten dziwny kwiat. Który w pożądań niweczącej męce Zabójczym mieczem wykwita z mej twarzy młodej. Jak Twe źrenice, choć umarłe, płoną W cichej bladości na tej misie złotej. Ach, przyjdź! Przyjdźże z tym głosem Bożym, Który rozbrzmiewa w świątyni nad lud ten tłumny, O marmurowe łamie się kolumny I o sklepienia odbija się gromem. I jechowiczne łoskoty na całopalne rozlewa ołtarze. Libijczyk, zwiędło czoły opuści z mym sromem mojego domu próg. Ach, przyjdź. Salome cię woła. Salome. Kłęby włosów rozwiawszy miedziane, niby wieków pożaru krwawiące się łuny, w wieczystej harfy uderzyła struny i śpiewa. I wzywać je proroku. Przyjdź, ach przyjdź, ach przyjdź. Weź mnie do swego kościoła, w ręku trzymając palmy, zerwane z wiosennego zmartwychwstania drzewa, nucić będziemy psalmy, wielbić będziemy Boga, jako jest jeden Bóg, który miłości pragnienie w Twoją salomę wlał. Mirę będziemy sypać w trybularze. Do ognia dokładać drew. Niech Abrahama spełni się ofiara. Niech głowa Bożego proroka, który ten zrodził śpiew, ten śpiew wieczysty, spocznie na misie złocistej. Albo wszechmożny podniesiemy bunt. Pod świątynny mur niech runie u naszych stóp wraz z Bogiem, który w piersi najprzedniejszej z cór zbudził rozpaczny głos, ciemny jak grób, rozbrzmiewający nad wielką nicością idący wzorze czerwoną konającego żywota, nad tymi oczy, co tak strasznie płoną. Miso wybrana, o miso ty złota, wieczysta strunomej harfy. Ach, przyjdź, proroku, przyjdź. A wy, o moje służebne, zedrzyjcie za mnie te szarfy i tańczcie, i tańczcie. I tańczcie. Miso wybrana o misoty złota.